Peunyakét manusia dua boh, peugah ju bak droeneuh. Peue teuma Teungku? Nyang peurtama peunyakét klo, nyang keudua peuklo-klo droe. Dua boh sagai. Peunyakét klo ngon peunyakét peuklo-klo droe, brat ngon peuklo-klo droe. Nyoe ureueng kaya meunoe bak na analisa peunyakét peue keunong nyan. Sot lai bangai gob. Peunyakét peue keunong? Peunyakét peuklo-klo droe. Laju geujak kueh kuburan bak lampôh jeurat. Bak saboh uroe. Teungoh mangat-mangat geukueh kubu. Teungoh mangat-mangat geukueh kubu, geukueh, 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 geukueh kuburan. Kira-kira 5% teuh. Rab-rab seuleusai kuburan nyan geukueh mi, rab-rab seuleusai. Watée nyan kheueh geukheun lé ngon bak sabe-sabe ngon tukang kueh-kueh kuburan. Oh teuh, na lôn. Hai, kubu karab lheueh nyoe. Nyoe. Gura re ureueng po rumoh hana geuba ié nuhat lom. Kubu karab lheueh ku tapi ié hana geuba lom. Meukiban man, ai hana peue nyoe biôk teuk karab lheueh. Ha. Nyang pat bak sagoe nyan na rumoh ureueng kaya saboh. Jak keunan nak lakée ié dua neuk. Beudôh teuk dua droe ureueng kueh kuburan nyoe lakée ié bak ureueng kaya. Trok bak rumoh ureueng kaya geutok-tok pintoe. Assalamualaikum. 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 Ureueng na dalam, tapi ôt-ôt. Peunyakét manusia dua boh, peugah ju bak droeneuh. Peue teuma Teungku? Nyang peurtama peunyakét klo, nyang keudua peuklo-klo droe. Dua boh sagai. Peunyakét klo ngon peunyakét peuklo-klo droe, brat ngon peuklo-klo droe. Nyoe ureueng kaya meunoe bak na analisa peunyakét peue keunong nyan. Sot lai bangai gob. Peunyakét peue keunong? Peunyakét peuklo-klo droe. Ureueng na dalam, tapi han geutem seuôt saleuem. Sehingga mi karena ureueng kaya kriet geuteubiet u luwa. Geubuka pintoe geuteubiet u luwa, geutumpang keu ieng. Beuna lé, nyan su ureueng kaya. Kon su lôn nyan. Su ureueng kaya. Sehingga hai mi meutuwah. Geukheun lé ureueng gasien nyan, "Hana tuan, nyoe kamoe ureueng kueh-kueh kuburan, ka lôn teupeue hana payah peugah. Jak lakée ié dua neuk neubi tuan ié putéh dua neuk keu kamoe, nyoe kamoe cukôp grah ka tuan." Nyan geukheun bak ureueng kaya nyan lé ureueng gasien. Peue geuseuôt ureueng kaya? Geutumpang keu ieng geuseuôt, "Ah! Mudah-mudah raya ié rumoh nyoe, eh? Gasien-gasien lôn awai hantom pernah kulakée ié bak gob. Hana ié inoe." Geukheun lé ureueng gasien nyan, "Tuan, ka han neubi saboh glah sapo kamoe dua meuh, saboh glah sikhan sapo pih jeuet, Tuan. Peue klo kupeugah?" Ya, bak basa nyan sakét that. Inoe. Nyoe kayém inoe. Peue klo kupeugah, ha klo hana klo mi dih ringon tau. Itu pih na riet bak ureueng kaya nyoe. Ka lheueh kupeugah hana ié rumoh nyoe, beudôh peutak. Nyan su ureueng kaya lom. Lôn peugah bak droeneuh mi beuh, meunyoe na ureueng kaya nyang lagée nyan su lam gampông, nyan kon su droe geuh. Peue cit su Teungku, su péng. Péng meusu jih. Rupanya kon su droe geuh, su péng geupakée. Nyan watée hana lé péng, su-su göt laén. Nyan meuneupatéh. Lagée ureueng na péng watée geujak, ka cukôp gagah watée geujak na péng saja geuh. Tapi ci hana péng, meutukui ulée u yup. Seutôt péng rhot. Nyoe meuhan. Jadi rupanya, geukheun lé ureueng kaya nyan, "Ah, meunoe mantong jeuet kiban tuan. Meunyoe kira-kira awak gata han ék takueh kuburan lé, bah lôn kueh." Nyan, ilôn seulama udeb mi, hantom pernah kuteumeung ureueng kaya kriet ubak ayat nyan. Geutem kueh kuburan keutimbang geubi ié keu gob. Nyan neukalon. Geutem kueh kuburan keutimbang geubi ié keu gob. Oh, jeuet cit meunyoe meunan tuan, geukheun lé ureueng gasien, pat kuburan. Nyang pat bak sagoe nyan tuan. Beudôh beurangkat, dua droe ureueng gasien ngon sidroe ureueng kaya bunoe. Jak teuk, oh jak keudeh bak kuburan. Dalam peurjalanan geujak bak kuburan mi, meurumpok ureueng meukat timphan. Memang lam kitab meutuléh ureueng meukat makanan, ureueng meukat ruti. Taboh cuntoh laju malam nyoe ngon phon droeneuh timphan. Inoe nan bri timphan? Nan doh buat timphan dah. Jeuet mantong kan? Ah, meunyoe jeuet, jeuet. Geurah nan droe timphan, bèk inoe neujak duek u glé keudeh. Kan? Timphan. Meurumpok ngon ureueng mukat timphan. Geukheun lé ureueng kaya nyan. Ha teuh. Nyoe pat lôn tuan. Padub timphan saboh? Saboh 1000 tuan, dua boh 2000, lhèe boh 3000. Ka nyoe keuh. Man padub boh tuan lôn bi? Dua boh mantong. Man tuan bèk lhèe neuh, nyan lhèe neuh, dua boh mantong bèk gabuk tampa kom keundreuk. Rupanya beungèh neuh. Geucok timphan nyan dua boh mi geubungkôh lam plastik geuba keudeh bak kuburan. Watèe trok keudeh bak kuburan, geukheun lé ureueng kaya bak ureueng gasien nyan, "Awak gata, tajaga timphan lôn bèk pajoh gob. Lôn geuakoh kubu." "Gak meunyoe meunan tuan." Jadi kareuna ureueng gasien nyan, peue peugah mangai? Ka keuh jaga-jaga timphan, ngieng-ngieng meunan kan, ngieng-ngieng meunan. Geungieng lé timphan, imeusu lé pruet. Ai timphan nyan, peue buet mangai? Ureueng kaya meunoe ho ka, ka geutreun lam kuburan. Sehingga hai ini meutuwah, singkat cerita lôn peugah, kuburan ka lheueh geukueh. Watèe kuburan ka lheueh geukueh mi, geubeudôh ureueng kaya geuteungoh watèe. Geutanyong bak ureueng gasien bunoe, "Ho timphan?" "Timphan tuan." "Na tapajoh?" "Hana tuan." "Ah. Nyoe saboh keu lôn," geukheun lé ureueng kaya. "Saboh teuk keu awak gata dua teuk." Nyan. Aci neupiké that malam nyoe. Meunyoe timphan saboh tabagi dua, ubé na jih? Halo. Meunyoe timphan saboh tabagi dua, ubé na jih? Ha? Sép keu glang tanyoe mi? Beulaan tapeugah keu glang meukeudroe tan sép nyan. Saboh timphan bagi dua, timphan cit ubé na. Kiban cara taplah dua lom. Ka keuh kareuna ureueng gasien hana pat peugah haba, ka keuh cit plah timphan bagi dua, pajoh timphan. Kareuna kuburan ka lheueh kueh. Rupanya hai mi meutuwah, watèe lheueh geupajoh makanan nyan, Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeubuet angén. Su angén neupeubuet. Watèe angén nyoe ka neupeubuet hai mi meutuwah, watèe nyan keuh ureueng kaya nyoe neupeuteungeut lé Allah. Brab teungeut ureueng kaya. Teungeut ureueng gasien nyoe teungeut. Sang-sang lam lumpoe ureueng kaya nyoe neupeuleumah lé Allah. Gét nyan ka meuninggai, ka neuwoe bak Allah, ka neuéh lam kuburan, geutôb ngon bapeuen, troh dua droe malaikat geutanyong bak ureueng kaya nyan, "Man rabbuka?" Teukeujot ureueng kaya, meutot-tot ureueng kaya, geumeutar, teukeujot ureueng kaya. Han jeuet geuseuôt. Luar biasa teukeujot lam kuburan hai mi meutuwah. Watèe nyan keuh malaikat geutanyong lom, "Man rabbuka?" Han jeuet cit geuseuôt lé. Tiba-tiba, malaikat keuneuk cok tungkat, keuneuk seupôt ureueng kaya nyan hai mi meutuwah. Watèe nyan keuh, kira-kira sijingkai teuk rab toe-toe tuboh ureueng kaya ngon tungkat. Rab geutarek tungkat lé malaikat keuneuk poh. Bam geupoh, ijak timphan itheun tungkat malaikat, bam ipiep timphan. Meuhireuen di malaikat. Gawat that geuh. Kok na timphan lam kuburan nyoe? Oh. Tho tot, oh, meunan kusoe. Geutanyong lé malaikat bak malaikat teurateuek. Awak pane meuninggai? Awak gampông Leuhan. Mai gampông Leuhan nyang tot-tot timphan tho, ami wa nah likot meuseujid. Maka nyang ka jameun ka meuninggai, nyang keu, nyang na tinggai ka keuneuk rumoh. Man tho tot timphan, ho malaikat. Aci poh lom kadai nyoe hana lé. Geutarek lom tungkat malaikat, geuseupôt lom ureueng kaya nyan. Bam geuseupôt, ijak lom timphan, itheun lom, bum itheun timphan. Dua boh timphan lam kuburan. Meutahu tu malaikat, ha, ka dua goe na timphan. Nyang keu, soe lé tot, ho. Beudôh malaikat lom geukheun lé malaikat, aci sigoe treuk biasa meunyoe bak lhèe goe hana lé. Ha. Geucok lom tungkat hai mi meutuwah. Geuseupôt lom ureueng kaya nyan, rab toe-toe tuboh ureueng kaya ngon tungkat malaikat, itajoe lom timphan. Bam! Itheun lé timphan. Tungkat malaikat meusigoe han keunong bak tuboh ureueng kaya, kareuna dibantu lé timphan. Nyan neukalon. Teuma meunyoe droeneuh mi na neumeuseudeukah bakwan, bakwan lam kuburan singoh. Teuma meunyoe droeneuh Abu Meutuah na neumeuseudeukah seumén, seumén lam kuburan singoh. Neupatéh bèk. Bèk lé neupatéh lôn peugah nyan. Neupatéh. Meunyoe han neupatéh, singoh beungoh kuhuruk tamong lam kuburan sigoe-goe. Dan abut. Nyang bèk pakat-pakat lôn. Ha, neukalon mi. Nyang bèk ragu. Pahala meuseudeukah luar biasa neubi lé Allah. Yé, woe lôn maksud seujarah neupeugah. Rasulullah neukalon keujadian di kala Isra wal Mi'raj, ureueng koh padé. Gohlom habéh geukoh dikeue ka itimoh lom meulikot nyoe dum jai pahala mi meutuah. Maka geutanyoe beujeuet-jeuet tameuseudeukah, beujeuet keu hareuta nyang dermawan, beujeuet keu ureueng kaya nyang tem bantu agama Allah, nyang tem bantu agama Allah. Kami, padub boh ka keujadian? Meuneubileung tan, hék keu peugah. Padub ka? Dua. Cara ureueng gampông leuhan geupeugah. Dua boh ka mi. Ka hék keu mi. Nah, hana piôh-piôh lom mi nyoe, ka 3 minggu hana piôh-piôh nyoe, nyoe tampek malam meugam teuk mi. Adak mangat, adak awak, doh, peuna katu-katu. Ka éh keudroe tapeudôh lé adak awak. Nyoe ka mi, nyang keudua, bunoe ka lheueh keujadian nyang keudua. Inoe nyang keulhèe, geupo lom burak. Burak ngon malaikat Jibril, Mikail dan Muhammad bak teungoh dipo lom. Neukalon lom keujadian watèe nyan hai mi meutuwah. Putra, lam umpung sidom iteubiet leumo. Aci pike that. Lam umpung sidom iteubiet leumo. Mungken nyan. Lam umpung sidom, tapi nyang iteubiet leumo. Sehingga geutanyong lé Nabi Muhammad bak malaikat Jibril, "Jibril, na lôn Muhammad, nyan pakon dan peue teuma keujadian?" "Muhammad, nyan keuh nyan nyang menggambarkan ibarat babah umat gata." "Pakon babah umat lôn?" "Babah umat gata umat manusia, ubit, tapi ketika dikeluarkan kata-katanya menyakitkan hati perasaan orang lain." Nyoe keuh geutanyoe. Babah geutanyoe. Itanyoe meunyoe ka tadeungoe jungkat keu gata gob, hana beutôi lé nyan. Leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong, ureueng inong asai ka geuduek meusambong meuupat. Ka sikana peue peugah, na roh ureueng inong gampông nyoe. Na roh, meusé nyak peugah hana, hana kupatéh. Kutong otak akai nyoe. Nyan ureueng inong asai ka geuduek abu, asai ka geuduek cit kana peue peugah. Meusé geuduek peuet geuyue, meusé geuduek peuet geuikeue rumoh gob. Nyan lewat laju ureueng tuwoe kon leukah peuet boh pintoe, cit kana peue peugah. Cara cukéh pun ka meu'oh. Peue na lé? Ka. Peue teuma? Ka lé, ka, ka ju, ka ju. Peue man kulkas barô jih bloe? Angkeuh kan kulkas barô jih bloe. Peue péng paih that? Ka peugah péng gob tampah. Meunyoe kulkas gob péng tampah, kira-kira meunyoe péng hana paih iba, bi kulkas gob. Meuka geujungkat keu gob ju. Nyang ureueng inong biasa, teupeugah biasa that meuupat nyan. Alheuh nyan, nyoe keuh seumayang taraweh. Nyan biasa ureueng inong jai that nyang han khusyuk seumayang taraweh. Pakon teungku sira seumayang taraweh, bak duek atahiyatul, meuteumeung mat leukom gob. Nyan watèe seumayang taraweh, leubuet ata lôn, leukom gob teumeung mat. Nyan neukalon. Ma pajan geutueng ibadat di Allah? Maka geutanyoe mi meutuwah, babah geutanyoe di kutika takheun keu gob sakét até gob. Babah tubèe ôk, tapi su teuh ubé raya. Sakét até gob mi. Óh takheun keu gob beurangkapeue beungéh gob. Óh tameuupat keu gob, tateunak gob meulikot sakét até gob. Nyoe hanjeuet. Menandakan babah umat Muhammad ketika mengeluarkan kata-kata sakit hati orang lain. Padub boh kami. Lhèe, nyang keupeuet. Di kutika Nabi Muhammad neubeurangkat lom keudeh u langét bak malam 27 Rajab, neukalon lom hai mi meutuwah watèe nyan saboh keujadian nyang amat luar biasa. Watèe nyan keuh Nabi takjub neukalon keujadian nyan. Peue teuma teungku? Rupanya watèe nyan dipeuet bèe wangi, cukup brat bèe wangi watèe nyan hai mi. Sehingga Rasulullah geutanyong bak malaikat, "Ya Jibril, na lôn Muhammad, peue bée wangi that nyoe?" "Nyoe, hai Muhammad, bée kuburan Siti Masyitah." "Soe Siti Masyitah?" "Siti Masyitah adalah tukang sigot ôk aneuk Fir'aun. Tukang sigot ôk aneuk, tukang sisir rambut anak Fir'aun. Bak saboh uroe, sigot nyang teungoh disigot ôk aneuk Raja Fir'aun rhot bak tanoh. Roh geukheun sikrek lé Siti Masyitah, 'La ilaha illallah.' Itanyong lé aneuk Raja Fir'aun, 'Kak Masyitah, na lôn dek, nyan peue teuma neukheun tanyoe?' 'Ah, lôn agungkan, lôn beuzikir keupada Allah Tuhan lôn.' 'Kak, peue hana neumeuiman lé, hana neuakui lé bahwa ayah lôn Tuhan?' 'Lôn, hai meutuwah, mulai jameun kon han lôn patéh ayah gata Tuhan. Bék macam-macam droeneuh Kak, kupeugah bak ayah droeneuh.' Geukheun lé Kak Masyitah, 'Oh, peugah aju, peudong malam.' Beudôh jak beurangkat jak peugah bak Fir'aun, 'Ayah, ayah, na lôn nyak, Masyitah geuucapkan zikir keupada Tuhan droe geuh, kon lé droe sibagai Tuhan.' 'Soe?' 'Masyitah.' Beudôh Masyitah, beudôh Fir'aun hôi Masyitah ukeue di hadapan Fir'aun, tanyong bak Masyitah, 'Masyitah, peue neuakui lôn sibagai Tuhan mantong?' Iseuôt Masyitah, 'Jameun kon hana lôn patéh droe sibagai Tuhan.' Nyan dukong keuimanan Masyitah. 'Masyitah, meunyoe memang gata han tapatéh lôn sibagai Tuhan, lôn tiek gata lam beulangöng seuuem nyang ié meundidih di dalam. Jeuet, jeuet hana yo akui lôn?' Banmandum meusapat keuluwarga Masyitah, aneuk lakoe Masyitah, aneuk nyang paleng ubit Masyitah, peuet droe keuluwarga. Dikheun lé Fir'aun, 'Masyitah, na kaakui lôn sibagai Tuhan?' Geuseuôt iman Masyitah, 'Hana.' Itiek phon, yaitu adalah suami daripada Siti Masyitah, bam lam ié seuuem. Itanyong lé Fir'aun, 'Masyitah, suami gata ka jeuet keu teuleum. Nyoe, man peue neuakui lôn sibagai Tuhan?' 'Hana.' Ah, preh nyoe. Icok aneuk Masyitah nyang umu 7 thon, itiek lom lam ié seuuem, bam, gadôh lom. Itanyong lom lé Fir'aun, 'Masyitah, tinggai gata ngon aneuk gata nyang paleng ubit teuk nyoe. Sigoe teuk lôn tanyong Masyitah, na kaakui lôn sibagai Tuhan?' 'Hana, Fir'aun.' Beudôh itulak Masyitah ngon aneuk lam ié meundidih. Nyan kheueh watée nyan, hai meutuwah, saboh keuajaiban. Aneuk nyang na lam tingkue Siti Masyitah dipeugah haba. Putra dikheun, "Mak, meunyoe memang iman droeneuh keupada Allah, Mak, luar biasa, Mak. Iman keupada Allah hana lagée iman gob, Mak. Bék ragu, Mak, neugrob laju, Mak. Lôn siap maté, Mak, ngon droeneuh, hanya untuk mempertahankan keimanan kepada Allah." Aneuk manyak umu 3 buleuen jeuet peugah haba. Nyan aneuk Masyitah. Beudôh Masyitah ngon aneuk tamong lam beulangöng jeuet keu air mendidih, tinggai tuleueng. Nyoe kheueh tuleueng nyoe dicok lé Fir'aun itanom watée Nabi neupeu-Isra wal Mi'raj, ipot bée kuburan Siti Masyitah deungon bée kasturi nyang amat luar biasa. Cukup brat that bée wangi karena bée iman Siti Masyitah. Nah, neukalon. Itanyoe uroe nyoe na lagée Masyitah mih. Nah, meusi jak ureuëng keunoe deungon duek-duek lagée itamong ureuëng sidroe, jak bloe iman droeneuh. Nyoe pat péng 100 ribée tamong kafe neutem. 100 ribée neutem. Ha, 200, 1 juta, 5 juta, 1 miliar. Hana patéh. Ureuëng Aceh, peutanyong. 1 miliar bai peuduek, nyan phon garang keudeh. 100 ribée ka jok. Ijak empat 1 juta. 1 juta ka jok. Empat 5 juta. 5 juta ka jok. Ha, nyan empat 50. Nyan ka leumoh ju tu. 50 juta ka jok. Tu, tu leumoh. Nyan empat 1 miliar. Nyan hana lé tu, kampok, oh, maju rubah. Nyang keudayong. Maka bék peubloe iman mi. Iman pangkal pertama untuk masuk syurga Allah. Beuniingat. Nyan neukalon. Yeh, keujadian Masyitah kiban wangi bée kuburan. Karena mempertahankan keimanan kepada Allah. Kemudian mi, kejadian neukalon lom lé Nabi mi luar biasa lom. Watée Nabi teungoh neupo lom mi meutuwah, sidroe ureuëng tuha bungkôk geuhôi Nabi Muhammad. "Muhammad, kurangi keucepatanmu Muhammad, bék bagaih that Muhammad." Tapi Nabi hana neupeureumeun. Dua goe geuhôi Nabi, Nabi hana neupeureumeun. Akhirnya terjadilah dua panggilan tak terjawab. Hana geujaweueb Nabi. Sehingga geutanyong bak malaikat, "Malaikat, soe nyang hôi lôn bunoe?" "Muhammad, nyoe kheueh nyoe ibarat donya Muhammad. Ureuëng ka tuha Muhammad, tapi perhiasan mantong na. Bajée mantong lagak dipakai, tapi ureuëng ka tuha. Nyoe menandakan donya nyoe. Donya nyoe Muhammad umu ka tuha. Donya nyoe Muhammad karab toe ngon kiamat. Donya nyoe Muhammad umu seumaken tuha. Maka sigoe-goe bum lé batuk donya, bum lé muntah donya. Nyang keu keumpa siat, donya ka tuha siat batuk. Nyoe mi, tapi neukalon keujadian nyan mi meutuwah. Jameun bak 27 Rajab, malaikat pernah neukheun, donya ka tuha, donya keuneuk kiamat. Jameun kon ka neupeugah donya keuneuk kiamat. Berarti teumpat taduek geutanyoe nyoe mi, bak phon taduek geutanyoe nyoe mi, akan toe-toe deungon tanda-tanda kiamat nyang akan takalon singoh seudemikian rupa. Maka peusan lôn malam nyoe mi, pertahankan keimanan kepada Allah. Kejadian-kejadian hai mi meutuwah amat luar biasa, cukup jai kejadian neukalon lé Rasulullah. Tapi karena momentum geutanyoe dua boh bahkan lhée boh akan tapeusingkatkan mi meutuwah. Abéh banmandum neukalon kejadian nyan mi, Nabi Muhammad neupeutrok lé malaikat keudeh u langét. Watée Nabi neupeutrok keudeh u langét, malaikat neusurot keutika ka trok u Sidratul Muntaha. Watée nyan kheueh malaikat geusurot gatrét, geutanyong lé Nabi, "Malaikat, pakon na trét, pakon hana peungon lé lôn?" "Muhammad, ka seb 'et noe Muhammad kamoe peungon gata Muhammad. Silahkan gata tamong untuk berjumpa dengan Tuhanmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beudôh Muhammad, karena nyoe undangan Allah." Sehingga watée keuneuk tamong u Sidratul Muntaha, Nabi Muhammad keuneuk sut silop, ikheun lé lantai Sidratul Muntaha, "Muhammad, bék tasut silop Muhammad, karena kamoe cukup hina, tapi mulia that silop gata Muhammad." Sidratul Muntaha yang merupakan tempat yang mulia, tapi mulia-mulia Sidratul Muntaha mantong mulia that silop Nabi Muhammad. Nyang keujeuet meunurot lôn ukeue mi, meunurot lôn ukeue. Seulaén taperingati Isra Mi'raj, menyambut Ramadan, malam nisfu Sya'ban, Maulid Nabi, beuna peringati saboh teuk. Peringati peue Teungku? Peringati kemuliaan silop Nabi Muhammad. Nyan silop Nabi kiban mulia. Hai bi suet, langsung yue ék ngon silop Nabi untuk berjumpa dengan Allah. Watée Nabi meurumpok ngon Allah, dada ka gleh, karena Nabi sigohlom berjumpa dengan Allah. Ka lheueh neuplah dada lé malaikat, neupeugleh ubena kotoran bak dada, meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geucoklah ibadat salat 50 boh wa. Padum? 50 boh wa. Meunyoe 50 boh watée seumayang tanyoe mi, kira-kira tadeungoe mula lam blang. Meusi 50 watée seumayang geutanyoe, tadeungoe jak u laôt. Tadeungoe jak duek-duek peugah gob. Ah, Teungku. Contoh, lheueh seumayang Maghrib, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Beudôh Teungku Buleuen gak-gak lom. Seumayang lom deh. Alheueh nyan ka lheueh seumayang, beudôh Teungku Buleuen gak-gak lom. Hana pre-pre seumayang deh. Hana keumpa. 50 boh watée seumayang phon. Tapi Nabi neupeutrön peurintah seumayang keunoe u donya, meurumpok ngon Nabi Musa. Geutanyong lé Nabi Musa bak Nabi Muhammad, "Muhammad, peue teuma hadiah beuklam?" Hadiah nyang geubri lé Allah beuklam meurupakan salat 50 waktu. "Aduh, aduh Muhammad, aduh Muhammad." "Pakon ya Nabi Allah Musa?" "50 boh watée beulaan gata, beulaan tapeugah umat gata, umat lôn hase. Beudôh nyang lakée kureueng Muhammad. Sampai geupeugah lam riwayat, Nabi sikureueng goe geuék-ék treun hai mi meutuwah untuk geujak lakée kureueng seumbahyang geutanyoe hamba. Sehingga jeuet limong boh padum. Hana meudum lé hantom seumayang ah. Padum. Limong boh, nyang limong nyan meujanna meujantan cit kan? Leubeh-leubeh suboh kan? Suboh, suboh. Suboh kan leupie. Meunyoe leupie kiban teungku, seumayang poh 8 lah lé taura. Na seumayang poh 8 gampông nyoe. Nyang beutôi meunyoe na kiban. Hana kupatéh. Teutap na batat lam kawan sidroe-droe nyoe. Nyang keujeuet lôn peugah nyoe, seumbahyang geutanyoe keupada Allah beugöt. Keutika seumbahyang geutanyoe ka göt ngon Allah, nyan ibadat geutueng lé Allah nyan hana peuhireuen lé. Nyan sigohlom seumayang mi, nyan ka lheueh geucok seumayang Nabi Muhammad. Jeuet limong boh watée geupeutreun keunoe u donya, geupeurintahkan keupada geutanyoe umat Nabi Muhammad. Watée Nabi neupeutreun seumayang keunoe u donya, dalam kitab I'anatut Thalibin meutuléh, peue teuma geupeugah, gohlom wajéb seumayang watée suboh. Pajan wajéb seumayang? Watée luho. Karena antara suboh ngon luho nyan Nabi neuajarkan cara-cara seumayang. Maka wajéb seumayang phon jameun adalah bak 27 Rajab watée luho uroe. Watée geubang luho, seumayang luho, nyan keuh inan barô wajéb seumayang mi. Nyoe keuh banmandum geutanyoe mi meurumpok ibadat seumayang neupeutreun lé Nabi keunoe u donya lewat peringatan Isra wal Mi'raj. Peujuangan Nabi bak neujak cok seumayang cukup rayeuk mi. Tapi uroe nyoe geutanyoe enteng-enteng saja. Tidak mengapa, hana meurasa beusalah. Pakon? Karena seumayang nyoe ka beurani geutanyoe tinggalkan uroe nyoe mi. Maka bék sagai-sagai tinggai seumayang mi meutuwah, supaya geutanyoe nak göt udeb lam dunia. Keutika seumbahyang geutanyoe beugöt, sigohlom seumbahyang beugleh até lé. Geutanyoe sabab bagian seumayang sidot barang gadôh lam seumayang, nyang meuramah dumpok. Nah, tapeuduek gleueng atawa tapeuduek dalam takue, tapeuduek meuh bak palang mon ideh. Tasidot ban saboh rumoh. Beudôh seumayang treuk kareuna ka watée luho, ikheun lé aneuk miet, "Mak, mak, neujak seumayang laju keudeh." Seumayang treuk. Ka göt rita dong. Allahu Akbar. Oi, pat bak palang mon meuh meunoe. Lam seumayang meurumpok barang gadôh. Aléh nyan seumayang geutanyoe lom mi pakon han khusyuk, pakon han geutueng lé Allah, pakon kureueng göt akhlak, kareuna seumayang kureueng beutôi. Peurhatikan lam bacaan geutanyoe mi, cukôp jai salah ureuëng lam bacaan. Cukôp jai salah ureuëng. Cukôp jai salah mi. Nyan watée taduek antara dua sujud, peue teuma tabaca? Peue teuma tabaca mi? Rabbighfirli warhamni wajburni. Wajbur, bah? Wajbur. Na ureuëng watée geubaca wadubur. Dubur makna lam basa Arab leubo. Man jih pike that ureuëng seumayang, "Rabbighfirli, ya Allah, neupeuampon desya lôn, ya Allah. Warhamni, ya Allah, neurahmati lôn, ya Allah. Wajburni, ya Allah, neutamah leubo keu lôn, ya Allah." Untông hana geutanyong lé Allah, leubo awai ho, jipakée lé, ya. Jeuet keu buet seumayang. Aléh nyan mi meutuwah, kareuna geutanyoe hana beuet seumayang lagée galak droe teuh. Na ureuëng teukeubie watée geuseumayang lagée ureuëng tiek jeuet laôt. Na teukeudong. Phon gok teukeudong. Lagée ureuëng tiek jeuet laôt keunan. Na teukeudong. Nyan kalon keunoe, keuyoe keujadian mi, lôn ureuëng jak-jak, kayée kalon. Phon kareuna mi hana tamong, hana ideh-ideh. Allah, hana ideh. Allah, hana ideh lom. Hana tamong mi. Allah, oh, oh, oh. Lagée meusén linto. Nyan barô teukeubie. Ada nyang geudong teuk lom. Ada nyang teukeubie. Allah. Rot keudeh, karab trok u laboh ya. Nyan ureuëng teukeubie seumayang. Geutueng seumayang lagée nyan. Ada nyan modern teukeubie mi macam peungantin takalon. Allahu Akbar. Lagèe ureueng tijue. Watèe geuseumayang. Na modern teukeubie lom lagèe ureueng tulak motor lom. Nyan na. Allahu Akbar, tulak motor lom. Nyan ureueng teukeubie. Alheuh nyan watèe geuduek atahiyatul, jaroe lagèe nyoe. Meunoe jaroe. Geupeugah lagèe nyan, pakon meunan jaroe, Tuhan geusaho teungku. Ah, Tuhan bak jaroe lagèe nyan teuntang. Alheuh nyan taseumayang geutanyoe leubeh-leubeh tanyoe ureueng agam taseumayang jamaah. Kadang-kadang seumayang jamaah geutanyoe bajèe-bajèe meugamba tapakèk likot. Igob hai jeuet dong likot tanyoe. Meutuléh Rocky meutuléh.